Assalamualaikum, nama aku Aiman. Okey, kali ni kita nak membincangkan tentang kekuatan sebenar dari kod. Dan saya harap korang teruskan support channel Manpan Studio kerana kebelakangan ini video-video dari channel Manpan Studio agak down view dia. Jadi saya harap korang teruskan support lah supaya saya lebih bersemangat untuk video yang seterusnya. Dalam manga Boruto chapter 70, finally kita telah melihat bahawa kod telah membuka limiter kekuatannya. Dan tidak ada banyak perubahan pada diri kod. Cuma dikatakan warna rambut kod telah menjadi warna putih dan matanya seakan sama seperti karakter Gojo Satoru dari Jujutsu Kaisen. Menurut saya mesti ada sebab atau alasan kenapa hanya ada perubahan warna pada rambut dan matanya sahaja. Jadi tanpa melengahkan masa, jom kita teruskan dengan pembahasan saya dalam video ini. 本当に多くの人々の心を変えてしまった。あいつは頑張りましたから。3代目、4代目、目の前に英雄がいます。 Jika difikirkan dari awal, sememangnya kod sudah mempunyai kekuatan dari warna putih. Dan contoh yang jelas sekali adalah karma dari kod, iaitu kod mempunyai karma murni dari Ishiki yang berwarna putih. Selama ini kita melihat rambut kod yang berwarna oranye tidaklah begitu sesuai dengan warna karmanya. Tetapi ternyata rambut itu hanyalah menandakan kod masih mempunyai kekuatan separuh dari dirinya. Walaupun dalam manganya masih belum dijelaskan dengan lebih terperinci tentang kod, tetapi Daimon sudah mengatakan sesuatu saat melihat kod, di mana Daimon berkata putih, yang mungkin itu menandakan warna dari rambut dan mata kod adalah berwarna putih. Dan dari penampilan seperti ini, saya menganggap yang kod ini akan mempunyai kekuatan yang lain dari matanya. Seharusnya kita sudah tahu yang kekuatan mata ini adalah kekuatan yang selalu ditunjukkan dalam anime Naruto maupun anime Boruto. Contoh daripada klan Uchiha mempunyai mata Sharingan, klan Hyuga mempunyai Byakugan, dan klan Otsutsuki mempunyai Byakugan dan contoh-contoh mata yang lain. Jadi untuk kod ini apa salahnya kita melihat ataupun kita menganggap yang Masashi Kishimoto juga berkemungkinan besar akan membuat satu kekuatan mata yang baru pada kod ini. Kerana agak kukuh untuk kita mengatakan seperti ini setelah kita melihat perubahan yang ada pada mata kod. Jadi ini menunjukkan yang kod berkemungkinan besar akan mempunyai beberapa kemampuan yang baru dari matanya setelah ini. Sekarang hanya ada satu kelemahan yang kod masih ada, iaitu kod tidak kebal terhadap ninjutsu maupun genjutsu. Sedangkan apabila kita melihat Boruto dan Kawaki, kedua-dua mereka mampu bertahan dari ninjutsu dan genjutsu melalui karma mereka. Jadi ini adalah satu-satunya kekurangan yang ada pada kod, kerana karmanya hanya berfungsi untuk melakukan serangan tetapi tidak untuk pertahanan. Dikatakan kod lebih kuat daripada Jigen, jadi tentunya kod setidaknya mempunyai kekuatan yang seakan sama seperti Jigen maupun lebih kuat berbanding Jigen. Jigen saja kita melihat dia mempunyai karma yang mampu menyerap ninjutsu, tetapi tidak kepada kod. Mungkin setelah limiternya dibuka, kemampuan seperti itu akan kod dapat gunakan setelah ini. Dari keadaan ini saya akan berikan beberapa kemampuan yang mungkin sahaja kod dapat gunakan setelah ini. Yang pertama, kod seharusnya mampu menggunakan jutsu Sukuna Hikona dari Otsutsuki Ishiki. Dengan jutsu seperti ini, kod akan mampu mengecilkan apapun, tidak kira ia ninjutsu maupun sesuatu benda. Tetapi jutsu ini hanya tidak berkesan kepada makhluk hidup. Seharusnya kod yang mempunyai kekuatan dari Ishiki ini, dia juga akan mampu menggunakan kekuatan seperti ini. Lalu kemampuan yang kedua, kod akan mampu menggunakan karmanya untuk menyerap ninjutsu. Selama ini kod hanya mampu menggunakan karma putihnya untuk meningkatkan kemahiran taijutsu miliknya.
Tetapi apabila limiter kekuatannya sudah dilepaskan, jadi itu mungkin akan menyebabkan dia mampu menggunakan kemampuan karma ini untuk menyerap sebarang ninjutsu. Kerana kemampuan seperti ini memang tidak asing lagi bagi seseorang yang sudah mempunyai karma. Contoh yang dapat kita lihat Boruto, Kawaki dan Jigen. Mereka ketiga-tiga ini mampu menyerap ninjutsu dengan karma mereka. Mungkin sebelum ini Code tidak mampu menggunakan kemampuan menyerap ninjutsu adalah disebabkan Amado telah meletakkan batasan kekuatan pada dirinya. Tetapi setelah kekuatannya dilepaskan, ia agak logik kalau kita fikirkan yang Code ini sudah mampu menggunakan kemampuan menyerap ninjutsu. Namun jika dua kekuatan yang saya sebutkan tadi Code tidak mampu gunakan, masih ada satu kekuatan yang seperti itu, iaitu Code akan menggunakan tanda cakarnya untuk menyerap sebarang ninjutsu. Selama ini Code hanya mampu memindahkan seseorang atau berpindah ke suatu tempat dengan kemampuan dari tanda cakarnya. Jadi tak mustahil setelah limiternya sudah dilepaskan, kali ini Code sudah mampu menggunakan tanda cakar itu untuk memindahkan pelbagai serangan dari ninjutsu. Kemampuan ini sama seperti Minato yang pernah memindahkan serangan Jubi ke tempat yang lain. Dan untuk kemungkinan kemampuan yang keempat, Code akan mempunyai mata yang mampu menyerap sebarang ninjutsu. Kemampuan ini saya tidak akan huraikan dengan lebih mendalam dan saya akan bagi contoh seseorang yang pernah menggunakan kemampuan seperti ini, iaitu Delta. Delta juga mempunyai mata yang mampu menyerap ninjutsu, tetapi dia ada batas. Mungkin pada Code kali ini dia mempunyai kelebihan bahkan lebih kuat daripada Delta. Lalu yang kelima, saya yakin kamu semua akan suka dengan kemampuan yang saya anggarkan ini, di mana Code akan mempunyai kemampuan mata yang mampu membaca arah gerakan daripada musuh ataupun arah serangan daripada musuh. Contoh kemampuan seperti ini adalah seperti Sharingan. Jadi dengan kemampuan seperti ini, Code tidak akan mudah lagi untuk disentuh, bahkan untuk menyerang Code akan menjadi satu perkara yang sangat mustahil. Jadi dari kelima-lima kemampuan yang saya sebutkan dan saya anggarkan ini, yang manakah akan ada pada Code setelah ini? Dan jika kamu semua juga mempunyai beberapa kemampuan yang Code boleh gunakan, kamu semua boleh dropkan komen di bawah. Kemudian selain dari kemampuan seperti ini, Code juga semestinya akan mempunyai kemahiran taijutsu yang lebih tinggi dibandingkan Boruto dan Kawaki. Kerana sebelum ini Code tidak mampu bersaing taijutsu dengan Boroshiki dan Kawaki. Tetapi setelah ini saya yakin kemampuan taijutsu Code sudah berada di level yang lebih tinggi dibandingkan Boruto dan Kawaki. Ditambahkan dia mempunyai kekuatan murni dari Ishiki, jadi tentunya kemahiran taijutsunya tidak kalah hebatnya dengan seseorang Otsutsuki Ishiki. Dan apa yang paling saya yakin dan saya harapkan, Masashi Kishimoto akan menunjukkan satu kemampuan yang cukup luar biasa, bahkan kita tidak pernah lihat kemampuan itu dalam anime Naruto maupun Boruto. Jika kemampuan seperti itu sekalipun diwujudkan kepada Code ini, tentunya Code akan menjadi salah satu villain yang terkuat yang ada untuk saat ini. Bahkan bukan terkuat, malah dia akan menjadi villain yang favourite seperti di anime Naruto dahulu. Dulu kita melihat villain seperti Madara dan Obito mempunyai plot yang cukup luar biasa. Jadi saya harap keadaan seperti ini akan berlaku juga untuk Code, di mana plot untuk ceritanya akan lebih dikembangkan lagi supaya Code akan menjadi musuh yang susah untuk dilupakan. Jadi setakat itu sahaja beberapa kemampuan yang saya dapat anggarkan berdasarkan fakta yang ada dalam anime Boruto. Maaf kalau saya ada kesalahan kata dan kesalahan fakta pada video kali ini. Teruskan support channel Manpan Studio untuk mendapatkan 30k subscriber dalam masa yang terdekat. InsyaAllah impian itu akan tercapai dengan bantuan daripada korang semua. Akhir kata, saya Bro Aiman. Thanks for watching. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.